нас. О всеблагий отче Николае, пастырю и учителю всех верою притекающих к твоему заступлению и теплою молитвою к тебе призывающих, скоро поотщися, избави Христово стадо от волков, губящих е, и всяку страну христианскую огради и сохрани святыми твоими молитвами от мирского мятежа, труса, нашествия неплеменников, междоусобной брани, от глада, потопа, огня, меча и напрасной смерти, яко помиловал еси трех мужей, в темнице седящих, и избавил еси их царева гнева и посечения мечного, тако помилуй и нас, умом, словом, делом во тьме грехов суща, избави нас гнева Божия и вечныя казни, яко да Твоим ходатайством и помощью, Своим же милосердием и благодатию Христос Бог тихое и безгрешное житие даст нам пожити веце сем и избавит нас шуя осуждения, сподоби же одесного со всеми святыми. Аминь. Величаем, величаем Тя, святителю отче наш Николае, и чтим святую память твою. Ты бо моливший о нас Христа Бога нашего. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения Серафим, весь на небо славную, сущую Богородицу величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Блаженнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Матери, святых славных всехвальных апостолов, силою честного животворящего креста, иже о святых отца нашего Николая Мирликийского чудотворца и всех святых, помилует и спасет нас, яко Благ и Человеколюбец. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.